Zan caan zan hnihnak caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pa le kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk hringhran. Zan zan kha ka lim deuh vak lo. Khamhfiannak lam thum um ka ti i pakhatnak Thiang Thlarau tehte khannak in, pahnihnak kanmah le kan nun le kan ziaza cio in, cun pathumnak cu a bia in timi te ka si le cu lakah a ṭha bikmi cu a bia bak i i fian hi a si. Le cucu cucaah cun Pathian bia in i fiannak a lam thumnak ka chim dih hnuah Khrihfa nun cu ṭhan nun a si timi hi Christian life is a growing life. Khrihfa nun cu ṭhan nun a si tiah khan kan luh khawh tawk kan lut te la. Kha Bible biathiang zan zan i ka relmi ka van nolh ta la. Johan cakuat pakhatnak a ngan panga zan kha 13 ka rel le atu cu vei ah 12 nak in ka van rel ṭhan la. Pathian Fapa a ngeimi paoh nih cun nunnak cu an ngei i Pathian Fapa a ngei lomi paoh nih cun nunnak cu an ngei lo. Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Bawipa nih a Pathian kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kha khamhfiannak kong te ah vang lut ṭhan rih selaw ti kha kan sawm hna. Nan lungchung tein thla ka campiak u, nanmah ca zong nan cam cang. Veikhat cu ka hrin ṭhan ka te ah hin khuabung ah ciwui um i rian zong kan neih ruangah cu lio i lo nga sise i phui win simi putei cin he hong ve ko ati le kan kal. An inn ah ka tlung. Cun kan van ṭhat tuk nak cu Lautu pastor sate pastor Reverend Sang Hai ai tel ve kan tlunnak ah pumh kan ṭian le kan ṭian bak in pumh kan ṭian le kan ṭian bak in a van timi cu chungkhar pumhnak kan tuah hna la i hlan ah ti e kan ti. A chimmi hi ka philh kho bak lo. Ka hrin ṭhan ka te si le Pathian bak hi ka rak duh tuk a van timi cu kanmah matu pe peng ah khin a ti tikah zotung peng khi si ko rua. Khuate pakhat ah hin innchungkhar pakhat an um le veikhat cu sianram i ṭatzin hmu a ṭuanmi pa nih nan fa a thi tiah cenan message a tuk hna a ti. Le a tuk hna tikah cun a rak i palh ziar. Kha tikah a ca tu cu cape pa nih a van phurh. An rel tikah an ngaihchia tuk. Khuapi zong nih an topi hna, an ṭahpi hna, an ngaihchiatpi hna. Cun a lung zong an phun kan an khualuh lai ah ti. Kum khat a rau. An fa zong cu midai thlang si. Nan dam ma ti zong ca ṭial lo. Ti khan a um peng le ruah lo pi ah a khonh in a hung tlung daih le kha tikah an inn tual zawn a phak ah khin ai ralkap pa te tlung ding in kan inn tlung ai tim ruak hi a van ti. A van neih deuh hna khin ai ka fapa nan ṭa a thimi te a lo tuk khi a van ti. Tlawmpal ah ṭumbut a vang kai le inn leng a phak ah khin ka nu nan dam maw a van ti le ka fa nangmah man a si aw ka si na thi lo maw ka thi lo le hme ka hong tlun hi an i kup le a nu cu thlah siang ti lo a mawh lo cu aw ṭah rum ro rian minung hi kan khuaruahhar cu kan i lawmh tuk zong ah in an pa cu ṭap zong ṭap hlah ni zong ni hlah ngang cuau a ṭhu. Cun an fanu a far le pahnih an um le upa deuh kha cu a va tli le khua chungah ka ni le ka ṭang le Khrihfa a pa le khua bawi tlang ka va thanh hna la ka ṭa a thi lo tiah ka au la va chim la ti a tli dai. An hiang utu kha cu heh ti a lam ti ai lawm tuk le bia a kan hal aho thla ai lawm cem a kan ti le kei holh lem lo a ṭap mi tina ngang chuawi ummi si men la tina a nau nu tina cun khua chung i a va lemi a upa u deuh usla an ti la le cu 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 zei te dah van chim ka duh ti ahcun kha Pathian nih hin zeidah a duh bik ti ahcun message Bible i a kan kuatmi zumhter hi Bawipa nih a kan duh bikmi a si. Khana chungkhar le an khuapi nih an fapa a thimi ruak an hmu maw? Kan hal ta hna la. An hmu maw? Hmu bak hlah. A thlan te an hmu maw? Hmu hlah. A hmape te an hmu maw? Hmu hlah. Ziah an ṭah. Ziah lung an donh. Ziah si an thah. Chim hnik u. Nan theih ko cu. Zei ruangah? Message, telegram an zumh ruangah kha vialte kha an tuahmi si. A poi tuk mi cu Hebru kan 11 a me paruk ah zumhnak lo cun Pathian lung ton khawh a si lo a ti le. Pathian lung kan tonnak bik hi kan hei zumh a si. Kan zumhmi zong khi ruah dami kan hei cuanter i zumh khi a si lo. Roma ngan pahra 17 ah zumhnak cu theihnak in a si i theihnak cu Khrih kong chimnak in a si a ti. Le cucaah cun zumhnak kan timi hi Pathian bia theihnak hin ai thokmi si le tuzan caan zongah khamhfiannak kong zongah hin thlarau te te khannak a ṭha maw? Ṭha tuk. Asinain thlarau i kan khah lo ahcun mu Thlarau i kan khah lo, thlarau nih kan hruai lo ahcun vawlei mi bantuk bak in dawh hrin ṭhan hnu hin nun khawh bak a si cu. Cu caan cu tawh Korin cakuat a ngan pahnih a hme 14 in a ngan pathum a hme pali karlak ah minung phu thum Paul nih a ṭhen hna le kokek minung Khrihfabu a lut nain kokek minung hrin ṭhan lomi cian deuh i van chiam le hell tla ding an i tel cu. Pahnihnak ah zeiti rih? Carnal Christian, taksa Khrihfa, bawhte Khrihfa, ṭhang kho lo an um cu. Cun a pin lei ah thlarau mi a ti le zei ruangah dah kan Khrihfabu chungah hin miṭhang lo kan tam tuk kan ti seh kan cun Pathian bia hi ṭha tein kan zum ngam lo, kan i tlaih ngam bak lo. Khamhnak kong zongah hin zanzan ah ka chim kha khamh ṭha te i fian cu teinak nun ah mi a hruai ka ti kha. Teinak nun ah. Le cu caan te tu zan caan ah kha van tuak hmanh si law ziah minung nih cena hmanh kan zumh le radio i a chimmi hmanh kan zumh i zei ruang ah dah Bawipa bia kan zumh duh lo? Zanzan zong ka chim kha tanghra ka on cu radio nih a chim caah a phuan caah ka zumh bak. Sihmanhseh tanghra si loin MSC ka on lio tu ahhin cun ka hawipa nih cena na ka tuk telegram bak Gordon na awng kung thu pakhat na hmuh a ti. Zala 82 kan phi 23 hrawng lawng kan ong. Zenan ka zum le pei ka utlun in ukhar te ka chim na le ngun hoi nu he ka daw tuk tu si ko pa ṭhio ṭhi ai pa ṭhio ka ti lo ṭhio te ar kan thah la ti le ar ka thah cu zei ruangah zenan pei kan zumh ko cu. Cucaah cun Pathian Jesuh nih zeiti hi van le vawlei hmanh rawk sehlaw ka bia cu a rawk la lo a ti cah hin khamh a fiannak ding kong zong ah hin Jesuh Khrih a zum cangtu kan caah cun a bia i todenh i a bia zumh hi a hnget bikmi a si. Thlarau i kan khah lo tham ahcun a ce Korin khuami hna hi an sual taktak lo maw? Thlarau in pei khah lo cu an ṭhang lo cu te. Taza hna nih cuai pakhat pa hna nih an a pa nupi bak a ihpi. Siasal bawlnak sa hna an ei. Bia hna an i al. Party hna an kuai. Khrih phu kei cu Paul, kei cu Peter lei, kei cu Apollo lei tiah Khrihfabu pakhat ah an kuai. Thlarau thil pek kan co an ti le holh theih lo hman zong an thiam lo. Phorhlawtnak ah an hman. A sunglawi tukmi Bawipa zanriah ei zong ningcang lo in an ei le a cheu le bang an thih phah. Cucaah cun zumtu kan si tikah hin hi ṭhang lo kho kan si. Ṭhan kan herh taktak. Le khana zong ka zoh hna u law khati i minung kan si lio in nan tluk lio cio kan tluk lio cio bak in phannak kan neimi um ko kha thi ning law vancung ka kai lem la lo khamh ka si lem la lo a taktak ahcun piangthar tolh piangthar tlu hnak cun bohdah bata ai biatak mi an ṭha deuh. Tlangpi i kan upat tukmi Buci Lian Hup a nupi Bawi Hrin nu cu zoh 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 ah hin pastor zong nih kan tluk lo. Nun a siang tuk. Chungkhar a kan daw tuk. Tlangpi khuami zong hi an pa thi cang nain a tlun hna tlung. A thlan hna nikum zong ah ṭawngci a va kal le a thlan hmun hna a va thenh rih. Amak hin amak. A zia a va ṭhat kawh ning. Tlangpi an har tuk ai ti le sianginn hna a kan sak piak. Mi hi a daw kho tuk. Amak taktak khi si. Kan tluk bak lo zia le za ah. Rengkun kan um lio ah chohlana kan um le kan inn kam i ummi bu hmu te chung cu bu hmu ci van kulh te pawl bu hmu ci khen zamung te pawl he hin a rak ṭuan ṭimi an si. Ani cu psychologist lei si caah ralkap lei ah a reng a kai kho lo bu hmu na pension. Cu hna chung hna cu mun an si le an nun ai dawh ning ai dawh ning ai dawh ning te na khuaruahhar bak si. Kan nih chung nih kan tluk bak hna lo, kan tluk bak hna lo. Minung ka tonmi ah hin a piang thar ko na i a ṭhang lo mi tluk i mu komh har le vei har an um bak. Cucaah cun nan kan tluk lio bak ah ka tluk ka theih ve cang cu te. Kha kha biatak te kan i fian lo le Pathian bia kan i char lo le kan i to lo ahcun khamhfiannak timi a har tuk. Khamhfiannak chung zongah cun nundan kan timi le thlarau kha kan timi cu ka si ko. A si ni ahcun khamhfiannak ah Pathian bia in i fiannak hi tawi balak nawn ten van chim ka duh. Khamhfiannak ding kong zong a ṭha bikmi cu Johan thawngṭha hi le Johan cakuat thotho si ko. Kha van ngai ta hmanh si law Johan pathum 16 tampi nih nan bai hatmi a si. Ka bai hat lo ti mi ku thlir uh ti lo nan thlir duh lai lo le kan ti pek hna la lo. Nan bai hat hrimhrim lo. Hmun tampi ka ti ter hna la an thiam bak lo. Cu ruang ah capo in ka ti cu America ram ah kei cu pastor ka ṭuan kho la lo. Ziah Khrihfa a pa thim nan si la le kei nan an in thim hnu hna kan tar hna la le Johan pathum a hme 16 chim ka ti la le a chim kho lo kan phuah hna la. Kan Pathian zei nan rel lo tuk. Kan Bawipa Jesuh zei nan rel lo tuk. Bible cauk fate tluk i an ruahmi Johan 3:16 hmanh bai hat lomi cun ma Khrihfabu cun Khrihfa pa cun an ṭuan hnga kan phuah hna ka ti la le a hmai zarah meeting a thi tein nan tuah la le nan ka phuah ve la. Ka ṭuan kho bak la lo. Kha Johan 3:16 nan bai hat ti ko lo maw? Kan chim ṭi hna la. Khat, hnih, thum. Cuticun Pathian nih Cucu dawh kan theih lengmang ko nain khamhnak zong kan co khawh lo cu, khamh zong kan i fian khawh lo cu, khi chungah khin dawh amah khannak ṭha tuk a kan pek cu. Khi kha an thi la lo timi khi Amirang holh ahcun Greek holh ahcun they shall not perish, an lo tlau la lo ti khi si. Hell ah an tla la lo ti khi si. Zungzal nunnak an ngei la ti ti zong khi a palh ka ti lo. Aorist tense Greek holh ahcun a hman le zungzal nunnak an ngei cang tiah leh khawh a si. Cucu nan bai ha cio kan bai ha cio nain a chungmuru kan khoih khawh lo tikah khikhin khamhnak zong kan co lo, khamh zong kan i fiang kho lo. Tiluk phungchim thiam pa nih ca ṭialmi ka rel le anmah Tiluk ram ah ma Simirang ram ah ti ka cing ti lo, a hlan tuk cang. Tarnu pakhat sizung ah va kan lai thlop ai si lo, sekhan ah kan lai thlop le sibawipa nih si a chunh, si a pek ka lawi la tiah khan an ṭi um ta, bia kan hal ta la, atu hi ṭha tein kan thlop la, nan upa cang, thi law vancung ka kai la tiah nai fiang maw a ti le a dir lo. Aw, ka thih tikah Jesuh nih a ṭha a ti le vancung ah a ka kaiter te ko la ka ti ko a ti. E, ai fiang lo ti ka theih le mifim kan ti cu. Doctor tampi han hrin ṭhan cu. Kan khua Doctor Sangkung hna hi a sekhan in kal ah hin to si a chunh hna hlan le a pek hna hlan ah hin phung ha chimh tuk hna le ka hawinu pakhat le bang le cun Doctor Sangkung cu ka zawt zong ka kal ti la lo ti cu. Phung a kan chimh ta ar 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 tuk ti cu. Cu bantuk doctor cu um le ṭha tuk van hal le ha Khrihfa na sinak hlan maw? E, hlan tuk. Bible ca hi na bai hat pah maw? Bai hat leng luang hen ta. A bai hat tak ko la. Johan 3:16 khi nai fiang ma fiang tu. A van chim ta ne. A ti Mirang ka chim ngai ngai ye. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whosoever believed in him should not perish but have an everlasting life. Pathian nih vawlei he dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk la lo. Zungzal nunnak an ngei cang. A siah thi law vancung cu na kai hnga maw? Atu kan chim ko cu. Ka thih tikah Jesuh nih a ṭha a ti le a ka kaiter te ko la. Elokhe a bai hat nan a thei lo. Ai fiang lo ti le. Kha keimah ka rel ve la a ti. Ka rel ve la ti khan kai palh rua ti le cauk kai ken cauk kai ken pocket cauk te ai ke le New Testament a kau ta van ka rel doctor pa nih thlacam bu tein rel hi tarnu hi thiang thlarau a thinlung kap ko ti huan sam tein a van rel le ai khat bak ai khat bak na rel mi le ka rel mi le ka cauk ai khat bak a lung a ting tuk kai palh bak lo ti a si ko na thi lo vancung na kai la ma kan chimh cang ko hen cu i ka thih tikah a ṭha a ti le Jesuh nih a ka kaiter te ko la ka ti a aw sa ngai elo anti na thin hang hlah hitihin na ti zeitin thla ka ti Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek cucaah amah a zummi paoh cu an thih tikah amah nih a ṭha a ti le a van ti khan a lung a pem ha oh ka lung a fiang ka lung a fiang Pathian bia nih tliang kirker tein a chim ko nain a herh lo bia ka va tenh sual kai fiang tuk ka kai la kai lawm tuk a ti le lo phir goodbye ti le lawi ko Pathian bia i fian cu a mak tuk cu Pathian bia i fian hi Pathian cu a chimmi kan zumh ah dawh ai lawmh cem cu. Abraham hna kha thil tampi a chim ṭung lo. Ai lak ai lak le Genesis hlei nga nan theih ko ka te. Van khi zoh a ti le a zoh le na tefa hi van ar fizat an si la an si cang ti lo ka mu an si la amen a ti ka Hebrew ahcun amen a ti cu ka hna a tla a si bak a ti cu cucaah Hebrew ka zei ti Abraham cu a zumh ca a zumhnak kha Pathian nih mu a dinfelnak ca a cohlan piak Bawipa min thangṭhat si ko seh Pathian cu a bia kan zumh tik ah hin ai lawm tuk ai lawm tuk minung zong ah hin mu nan bia zumh huaha lomi nan si hin cun nan lo bak cang milih chim cu ram uktu ding zong kan duh hna lo pastor ca zong ah duh ding an si lo Khrihfa pa ca zong ah duh ding an si lo milih chim kan tam tuk cu evangelist zong ah kan um cu pastor zong ah ka theih tuk hna cu milih chim a khah in dawh kan khah cu Cucaah cun minung le minung cu kan vai zum lo zongah kan Pathian cu Titus nih zei a ti? A lih bal lomi Pathian a ti kha. Hebrew ngan paruk a hme hlei ria zongah a lih kho lomi Pathian a ti kha. God never lies. Pathian a dih a lih chim bal lo. Cu Pathian kan biakmi nih zei ti? A fapa a zummi paoh cu zei a kan ti? An rawk lai lo. Amah khannak pakhatnak. Cucu zeidah a chim duh? Hell ah an tla lai lo. Pathian fapa nan zum maw? Nan zum taktak maw? Zumh hi phun hnih um cu a tlangpi in. Head faith, lu zumh, heart faith, lung zumh a um cu. Thluak in cun khanu zong nih a zumh le daw khap na kai lam ti tik ai fian ti lo cu. Lu zumh, lu zumh cu khamhnak a si lo. Jesuh cu Johan 8:30 na rel ahcun Judah mi nih a bia kha an zumh le an zumhnak kha thluak zumh lawng a si caah ai lak ai lak ai lak ai lak le biatak nan hngal lai i biatak nih cun an luatter hna lai a ti tikah an duh ti lo. Thluak zum pawl bia ziah luat na sim sal kan si lo. An lungfiang seh ti le Sualnak a tuahmi paoh cu sualnak sal an si a ti tikah kannih cu Abraham tefa kan si an ti. Eh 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 Abraham tefa si u law hitihin nan ka ti hnga lo an ti. A tang a sau dai caah an lak le kannih cu Pathian lawng pei kan pa si cu an ti le aya an vai fiang lo tuk ai tawng cang hna ning lo ti le nan nih cu nan pa khuachia fa nan si ti ko kha. Laimi Khrihfa zongah vawlei cung Khrihfa zongah Khrihfabu a buaitertu hi zuri le sabah le phekap le zuzuar le ai pum lomi an si lo. Khuachia fa pastor le Khrihfa upa nih kan hrawh. Atu in khuachia fa reverend an um hnga ti nan zum maw? Kei cu ka zumh tuk te ka ton hna te. Khuachia fa reverend hmanh ah venpi han um te. Kha an zumhnak kha dik lo cu thluak a si cu. Thinlung a si lo. Cucaah cun kan thinlung dihlak in Jesuh Khrih kan zumh ahcun zeidang zeidang tuak hlah. Zungzal nunnak hell an tla la lo, an rawk la lo a ti pinah amah khannak pahnihnak zungzal nunnak zeiti an ngei la va ti pikah an ngei cang a va ti pikah Jesuh nih dih lih a kan chim hnga maw? Nan zum maw? A lih la tiah nan zum maw? Zum hlah. Jesuh nih a lih bal lo. Lih a chim bal lo. Lih selaw mu thihnak in a tho ṭhan la lo. Lih rak chim selaw Pathian nih ka lung a ka tong khitkhet mi a ti la lo. A taktak ah zudin nakin lih chim dawkaw sual deuh. Mi lih vawlei a rawknak hi lih in pei ai thawk tiah Satan nih cun pei ai lak le Eve sinah cun nan thi la timi hi nan thi la lo a ti le biatlang khat in hi nel nul kan sinak si hi. Pathian nih lih cu a huat tuk. Jesuh hi rak lih selaw ti kha thihnak le tho ṭhan kho la lo. A khamh zong a kan khamh kho la lo. Cuta Jesuh nih zei an ti hna a kan ti. Cu amah a fapa a zummi paoh cu Nikodemu kha a chimmi si cu. An thi lai lo, asilole an rawk lai lo. Zungzal nunnak an ngei cang a ti caah tuzan caan ah Pathian bia hi i to den hmanh nai lawm tuk la, nai nuam tuk la, na hna a ngam tuk la. Kei cu Jesuh Khrih ka zum cang le zungzal nunnak ka ngei cang ti hi nai fian peng ahcun olte zong in zu hi na ding kho lai lo. Khap i fian peng bu cun zudin hna ol lo te. Halkha u ṭha bik khep kan tuah kip ah kan director a ṭuan tu catang sang tung lem lo ahcun keimah nih hei chim ko ning. Thlualam no kham le ṭha bik tluk i paza hlei ka hmu hna lo. Amah nih tete khan cu kei ka piantharnak cu tlangpi pa he pe pawl he zu kan din lio ah a min zong ka chim ko la len kham te pawl he zu kan din lio ah zeitik in te pianthar bantuk a van chim luklak le ka thar dai ko ti zu din lio bak ah ka hrin ṭhan ti ka lawi le kai lawm tuk kai lawm tuk kai lawm tuk le Pathian bia ka ngaihmi ka van zumh khan kai lawm tuk. Nain ka hawile pawl ka chim ko la muan thin hung la lo. Clifford Van Thang te hna Thau khua kan naupa a kan thih tak cang. Cute pawl he Thlantlang peng Halkha peng paza lawng te an i kom le zuding zuding phuai an phuai cu an i lawm cu chuah ni an lawm le lek cu le ka hrin ṭhan hnu cun au chuah ni ti dek kan va kal le zu cu an van thlet le an van ka thlet le hrai khat te lawng ka din ti. Kai nuam lo tuk. Zei ruangah? Khamh kai fian tikah, ka chungah Khrih a nung ti ka hngalh tikah, Pathian bia ka zumh tikah, ka din sual le ka lawi ah hin a celh bak a celh lo a ti. A hmai zarh ah ni mang ti maw vanzang pa he nih thei la amah chuah ni sele zu cun van tong le ka kal le tu zan cu hawikom cu ka hawikom an si, ka ding bak la lo ka ti le an van thlet kar mar le ka dua le kei cu ka thlet ti hlah ka ding la lo ka ti le zia a ti le ka piang thar an au ti cu an viu ti cu khati kan ton kan tuah cu khan van thang au ti le Ṭhabi ka piang thar he a ti ti cu ka zeihmanh a poi lo ti. Cu zan lei ka lawi pah i kai lawmh ning cu ka philh kho lo ve. Kan thlam ah a leng a bia hi. Vante cu Clifford Van Thang cu a pianthar hlan kei hna hi ka pianthar thawng kha thei ve ko. An nu zong a hrin ṭhan rih rua lo ka ti. Mah an hrin ṭhan cang tek mah mah tan nu tan kha lakphak ti a ka dang le ṭhio te a piangthar an timi kan ngaih a chia tuk. I let lo kan dawt tuk la ei ka ti cu. A si let ne bang. A donghnak ah Puno Kio an thah zan ah an leng le nutan he a kek on ah khuachia ma simi thla tak thei hlah lung in an ven den ciammam le a lau le nutan nih kha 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 na pian thar lo ruang ah an in ngamh tuk le lung in an in den kha a van ti le tawm phat savan hnuai chum hong tung le a piang thar ve le kan inn tiang van kan zulh cu pianthar i khap i fian cu mu. Pathian anih ṭha bik zong cu zeidang zeidang si lo. Pumpeknak ai pe maw? Pe hlah. Zun din lio bak ah len kham biachim bak in a bia theih le a ret a ti le Jesuh zumh le khamh a co lai fiang ko cu te. Pathian bia thei i zumh hi khamh conak he khamh fiannak he a ṭha bik mi a si. Ti hi tu zan zan nan sinah nolh ṭhan ka duh. Asiahcun kha ka van rel rih la. Johan a ngan panga a hme 24 hi le bang hi cu a va ṭhat ning cu hi zeitindah ti Jesuh bak nih biatak kan chimh hna mirang holh ahcun verily verily I say unto you ai biatak tuk biangai te biangai te tiin ka leh hnga Bible ca let ning lo biangai te biangai te kan chimh hna ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah khan pakhatnak. Ka bia a thei i thawngṭha bia a thei i Jesuh cu Pathian Fapa Pathian thlahmi a si ko. Messiah a si ko ti a zummi paoh cu zei a ti? Zungzal nunnak a ngei a ti. Pahnihnak amah khan hang ka zul u amah cu biaceihnak a ing lai lo. A va ṭha ve aw hi ka biaceihnak ing la lo ti hi a duh paoh na sual kho cang ti ka si lo. Penalty of sin sual kong i biaceihnak hell ah maw kal la van ah sual man thihnak kong i biaceihnak anih cu a ing ti lai lo. Vancung kai ding a si cang. Sual kongah amah ai ah Jesuh biaceih a si te cang nak ding kha a chim duhmi si le biaceihnak a ing ti la lo. Kan nih khamh fiang lo pawl cheu tham cu kan lung a fiang ti lo le khamh co pek co lo pek a co lomi cu an zual chinchin. Kan thih tikah Pathian nih a runpi in a kan umter la le bia kha rang tak in a kan ceih la le kan ṭhatnak le kan chiatnak kha cuai ah a thlai la le kan ṭhatnak nih a lerh le van ah kan chiatnak nih a lerh le hell ah tiin pei kan rak zumh cu. Kha bantuk sualnak cuai thlai kan tong ti lai lo. Zei ruangah vailamtahnak cungah Jesuh Khrih ai thlai cang. Amah ah biaceih kan si cang. Cucaah bia an ceih hrimhrim ti dah lo. Amah khan pathumnak cun a van ti hi hang ka zul u sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang. Kan pianthar hlan ah cun Efesa a ngan pahnih a me pakhat thlarau lei thihnak chungah kan rak um. Thihnak Thlarau ah kan thi. Hlan ah cun nan sual ruang le nan ṭhat lo ruangah thlarau lei ah nan rak thi a ti. Thih phun thum a um. Pumsa thih, thlarau thih, heltlak thih. Le hika nih hika thlarau a thimi kha Efesa a ngan pahnih a hme pakhat a thimi kha thihnak in khoi ah a lan cang a ti nunnak ah a lan lio a ti maw a lan te la a ti maw zei a ti a lan cang a lan lio ti sila aw hell va tlak khawh nolh khi dawh lawh cu a lan te la ti ahcun kai fiang ti awk um ti lo cu aw a lan te la ti ahcun kan i fiang la lo a lan lio ti ahcun va tlak ṭhan khawh ding te khi dawh lawh cu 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 ti lo zeiti a lan Cang a ti cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nunnak a petu kan lanh cang cu. Zei ho bia? Jesuh bia. Nai lun maw? Zumh hi aw atu lio ahcun lun bochan ti hin leh ka duh tuk cu. I lun ahcun kan cawlcang cu ai phun dang cu. Tanghra na ong ti kan i lun ahcun hmak zoh ah hol kha kan kal colh cu. Ṭeh ka duh dawh kan sok colh cu kaina. I lun cu ai dang cu. Tlangpi khong ṭheu cu chim lo awk ṭha hlah kaw. Kan nih khua cu ka khua si cah khan a mi dang hna kan ka ngamh cem hna cu. Kan khua pa hin leng chum um lo va a thiam lo thlawh a thiam holh ṭha tein a thiam lo mi holh hi fuk fak in a theih. Lahva ah vom mangkhawng a do. Mangkhawng na do a thiam zu va a denh lengmang tawn. Vom mangkhawng an kawm hmun ah a do. Voikhat cu Pu Erh Ling Pathian a duh taktak mi Pu Erh Ling nih ai capo sual. Sobuk ah chum a ti le hawi ti le lahva i aw aw mangkhawng na domi nih khan aw aw van ti le vom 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 sum nga a denh ti ko le leng chum nih ai lun le mihrut kan ti cu a va kal a nu le pa chimh hna ka mangkhawng nih vom a denh a ti a nu le pa nih lawm tuk le saphur ah an i sawm zu an dah an i lawm tuk zu an dah cang saphur ah an i sawm duahmah le lo kal lio cu ka inn pin ah khan pakhat a rak capotu pa Pu Er Ling kha saphur ah i thawh ve ca an ti le eh a ti le pai pe rai bai nam tong ai san saphur ah cun an i thawh vah cap ti khur ah an i tong an van in zoh le an tling nawn ha hi lei lo kan si la lo kal ne hna su an ti khan a lung a hring eh hoi ta rih ti le um rih u bia kan hal hna la atu hi tu zing i sosernak i leng chum ka capo mi na mangkhawng nih vom an ninh timi kha hlah ma tu hi na i thawh le kai thawh ve hi na capo maw an ti ka capo ka dua milai upa pi an ti an kir viar a nu le pa nih an i lun zu an dah mi an sawm hna lengchum nih ai lun tuan ten hawi hmai ah a rak ti chung a pelh hmanh a rak pelh lo Pu Erh Ling a chimtu ai lun ve le ai thawh ve bei aw Pathian bia nan i lun ahcun nan um hmun ah nan um kho la lo nan i lawm la ai dang tu hi Johan a ngan panga a hme 24 sung hin ka uar tuk mi ben a bia pakhat um cu Moody cu tang riat lawng sanain doctor hmanh nih a bia an ngai kanmah Laimi tu hi dawh PhD an on bak ahcun evangelist pawl phungchim ngai bak a duh bak an duh lo cu kan pa U Za Bik kha pianthar kong kan ceih bak hin Tluang Thang te hna Tial Uk te hna Zakian te hna hi tha ten dawh vei na dawt hna ding si cu o ve o CCC timi siang siangkung nih a ka sawm lio ah thlalang on ka hei chawnh hna le puan tom he minung tampi an tli lulh manh le inn lianpi a thlang a ka nai sa cu cu cun an kal le khi khi zei hmen ti la mi an tam ko ve ka ti le sa ci siangkung nih camping an tuah la camping an ti le aw si maw aw ti le kai lawm tuk le a zan ah Tluang Thang a hong ka leng le Tluang Thang camping nan tuah min hi ka pu Zabik ka pa Zabik nih a amen bak tiah na va ti hna la kai lawm tuk misual le Jesuh tonter hi cu a biapi tuk ti ubik kha kan rat khan bantuk khan do phungchim zong thiah pah hna u tiah hi pastor pawl zong hi na bia cu an ngaih le na chimh hna ding si cu. Hi bong nak Bawipa nih dawh kan pek mi si cu, uar ding dawh an si cu, ṭanh ding dawh an si cu ti. A ka duh ah. Tluang thang te hna, ṭiau uk te hna ti ko. Bual peng holh bak ṭiau uk te hna. Zatian te. Thla thum zong Bible siang kai lo mi. Biakinn phungchim ding cun a ngah lo. Ei. Misual le Jesuh tonter ding ah an ṭha ve ko ei ti cu. Doctor hna PhD hna an va nawn hnu hin evangelist phungchim Te hna bia ngaih hi an duh lo. Mirang cun si lo. Anih cu Pathian nih a hman ko ti an zumh ahcun an va leng hna, an va komh hna. Cu lio i psychologist bak i PhD a awngmi Wilbur Chapman a va kal le Moody a va leng. Le a va leng le Moody nih khan a van ṭhut tlawmpal ah Chapman thi le vancung na kai la maw? Moody hi ruang ah dawh kan len cu. Si maw? Oh, Bible cauk na ken maw? Ken. Johan ngan panga hme 24 kha rel. Tang riat pa nih PhD ong pa bak kha rel a ti le a kau le rel ko. Bia ngai te, bia ngai te kan chimh hna. Ka bia a thei a ka thlahtu a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah cu biaceihnak a huah ti lai lo. Thihnak in nunnak ah a lan cang ti a van rel thlu bak khan a si kun ah vancung ah cun rak kai ni la maw a van ti le aw atu kan chim cu si ko a zeimaw caan i ka ṭhat deuh ka fel deuh thla ka cam khawh deuh ahcun ka kai la ka ti le a zeimaw caan ah a pumh hna ka van tlolh thla hna ka cam lo hawi he hna kan van rem lo tikah khin cun ka kai la lo ka ti ṭhan. Ah. Cucaah cun nangmah nih ruahnak kan cheu kan ti. Rel rih a van rel. A si cun na kai cang la maw? Aw atu ka chim cu si ko. Ka ṭhat le ka kai la ka ti, ka fel le ka kai la ka ti, ka fel lo caan ah ka kai la lo ka ti la. Atu hi ka lungre thei le dawh kan ton fom cu. Ka chim ko a van ti bak ah Moody nih cun ai lak le Chapman na feeling le nangmah ruahnak ah maw na dir Pathian bia ah Pathian bia ah na dir lo van ti a lau le oh Moody kai lawm tuk kai lawm tuk ka kai la ka kai la ti khan pei mu Moody a thih hnu ah hin New York ah Wilbur Chapman nih cun pastor hna a chawn cu nan nih kan nih Laimi cu Pathian biazumh kan i har tuk anih nih cutin a ti mifim pa nih cutin a ti hei ti hrawng nan buaipi deuh cu tuzan caan ah khat ai fiang lo i a lungre theimi nan um maw thlarau nih tehte khan ka chungah khan ṭung lo hme a timi nan um sual maw Ka nunzia hi dang ah hawi ka tluk lo tiah a timi nan um sual maw? Zumtu nan si cun phang hlah u. Bawipa bia i tlaih u. Bawipa bia zumh tuk i Bawipa ai lawmh a um lo. Kha si ko. Kha khamhfiannak lakah a ṭha bikmi cu Pathian bia te i tlaih i i fian tuk i a nuammi le a ṭhami le a fekmi le a himmi a um lo. Pathian bia. Minung bia hmanh pei kan zumh cu. Zei ruangah dah Jesuh bia cu kan zum la lo? Johan paruk 37 zongah pei ti ko cu. Ka pa nih ka pekmi paoh cu ka sinah an ra la. Ka sinah rami paoh cu ahohmanh ka dawn hna la lo a ti le. Thinlung dihlak i Jesuh Khrih a panhmi ahohmanh a kan donh lo pin ah Bawipa a panhmi le a zum cangmi cu mu sual biaceihnak an ing ti lai lo. Zungzal nunnak an nei cang. Thihnak in nunnak ah an lan cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khakha khamhfiannak kong ah tlangkawmnak ah chim ka duhmi si. A si le atu cu ṭhannak kong ah kai ṭhial la. Kha nan ṭhang hna maw? Kan ṭhang hna maw? Kan van zoh ta lai. Ṭhannak kong ah Bible ca ṭhannak kong he pehtlai in rel ka van duhmi ah a hmasa cu Efesa Bible ca kenmi te nan um le van kau cio law Efesa a ngan pali a hme hlei nga ka rel lai. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lam kip in kan ṭhan awk a si a ti. A lu a simi zeiti Khrih lei ah khin zeiti fawn a lam kip in kan ṭhan awk a si. Khan kan van rel rih lai. Peter kuat hnih a ngan pathum a hme 18. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Peter bak nih amen in dawh a bia phih hi. Amen ti hi. Johan kuat khat a ngan pahnih Johan cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme 12 13 te ka rel la. Ka dawt le hna a timi hi ka dawt le hna ti khi a si lo my children ka fale hna mino ka fale hna ti nan sualnak cu Khrih min ruangah ngaihthiam nan si caah hi ca hi kan kuat hna. Pa le hna a hram thok tein a ummi kha nan hngalh caah nan sinah hi ca hi ka ṭial. Tlangval hna, nannih nih miṭhalo pa kha nan tei caah hi ca hi kan kuat hna. Hika zawn ah hin ngakchia, pa le tlangval phu thum na ṭhen ṭhan a hau. Ngakchia in tlangval ah, tlangval in pa le dirhmun ah ṭhan ding a si. Ṭhan hi Pathian nih a duh bak mi a si. Ṭhan hi. Ṭhan lo cu sual bak a si. Ṭhang u ti bak si ko. Thil nung paohpaoh cu ṭhan phung a si. A nungmi paoh an ṭhang. A thimi cu an i chap, an karh, an ṭhang lo. A thimi hi ṭhang hna seh ti nan duh maw? Maw? Thil thi hi ṭhang hna seh law vawlei hi a nuam hnga maw? A nuam hnga maw? Nuam bak hlah. Nan inn tung ṭhang seh, nan ihkhun ṭhang seh, nan bel ṭhang seh, nan khoh ṭhang seh. A nuamh lo tuk ning ding hi. Thil thi an ṭhang bal lo. A chap lawng an i chap. A nungmi lawng ṭhen phung si. Tutan i ka chim dingmi zong hi Khrihfabu member ṭhennak kong, thawhlawm ṭhennak kong a si la lo. Kan chunglei bak in kan pumpak in Khrih nunnak a cotu kan si caah cu Khrih lei ah kan pumpak cio bak in ṭhennak ding kong hi tuzan caan ah chim kai tinhmi a si. Kha thil nung cu ṭhen phung a si. Vawlei cungah hin kan hmuh lomi kan hrik le kan ṭhah hmanh dawh an ṭhang caw. Nan ngakchiat lio ah upa deuh pawl na ṭhah le mi ṭhah nan sualter bal hna maw? Ṭhah a ṭhang deuhmi paoh nih a ṭhang lo cu a tei bak ko cu. Ṭhah te hna an ṭhang caw. Ka lung hi dawh a fiang tuk cu. Sailo nu ṭah Thanghrim he hin kan i kom tuk le unau bak hin kan nung le kan tarol hi lai tah tarol veve si le kan ṭhah hi a tam tuk le a zei caan ah kan ṭhah le kan ṭhah kan kawn ter hna le na ṭhah nih a tei ka ṭhah nih a tei kan i ti le veikhat le bauta tam tuk cang le ka kan le hi kan ṭhah hi that cang hna seh kan ti le sakhep cu sakhep phot chung ah kan ṭhu le caku kan tuam le kan ṭhah cu kan sum hna le a lian lian a fa fa tete an tor a donghnak ah cun 700 hrawng dah an si la a caku bak hi a ril cu kan kan tom le kan hmeh kan hmeh kan hmeh le thlan mual bak ah kan kal le hmuite kan i put le kan cawh kan cawh kan cawh le kan vui hna lungpher kan phun zaṭhio le thanghrim ṭha an thi i ni kan hei ti cu cu kan tuah lengmang mi cu a ṭha le ka ṭha hi kan vuakter hna cu boxing lam cu an thiam lo an i sual dah ṭha hna hi ṭha hna an ṭhang cu nan thei maw a nei lomi mino nih cun nan thei la lo kan nih cu kan rak nei tuk te cu tah nanmah pawl hna a tuah i cung kan nei deuh tuk aw kan upat u nan pal lomi dawh kan pal tuk cu ṭha zong an ṭhang na paw chung ummi chungchia hna hi an ṭhang cu a cheu chungchia cu aw pheng dirh dirh tein pan dirh dirh tein chuah khawh i van vei tak ahcun zaṭhio nak an dawh an san deuh cu an ṭhang tuk te thil nung paoh cu ṭhan phung si asia Khrihfa ṭhan te atu na nunnak le ka nunnak men hi Khrihfa ṭhan ai tel lo Khrihfa ṭhan i ṭhannak ding ahcun Jesuh Khrih kan chungah a um hmasa a hau. Phundang i chim le zungzal nunnak kan ngeih a hau. Zungzal nunnak a thlitu bantukin ai rawn ruat i a ruat hlah u. Khrih kan co le thlarau kan co hi zungzal nunnak ngeih a si. Cu Pathian Fapa kan chung um bak ahcun cu Pathian Fapa thawng cun ṭhang ding kan si. Ṭhang kho kan si. Kha blackboard cu hiti sawn khi rian rang tak in ka tongh la le van ka thawn piak ta hnik u. Le cu hlan ah cun hi cu aw ka hman manh le ka hman la ka hman lo le cu thawn cu tha zong ka di lo poi lo kha ai lawm tuk van ngai ta phah u pariat le cheu ah mak ding a si tikah hi tiang hi cu ka phan lo men la a biapi tuk tu tani kan cawn mi hi mu fek te nan i tlaih le nan pemh ahcun chungkhar Khrihfa chungkhar kong kan cawnpiak nan timi a hrampi cu khamhfiannak le ṭhannak in dawh ai thok cu khamh ai fiang lomi chungkhar a ṭhang lomi chungkhar nih Khrihfa chungkhar nuam an dirh kho lo. Herh si ahcun Khrihfa chungkhar nuam timi cu a tawinak in herh le ka chim ṭhan te lai. Kan phak si le. Khrihfa chungkhar hna hi cawnpiak a ṭha ma ṭha, thei thei a ṭha ma ṭha. Knowledge cu zeitik hmanh ah al phung si lo. Khamhnak zong hi knowledge lo cu ngah lo. Khrihfa chungkhar he kan i cawnpiak zong hi a ṭha ko. Nain a taktak ahcun Khrih nunnak neih lo bu cun Khrihfa chungkhar ṭha zong hi dirh khawh bak a si lo. Tuzan hna Khrihfa chungkhar ṭha thawk ning santlai la lo. Tuzan hi a herh taktak mi si. Ṭhannak kong hi. Ha. Peter nih ṭhang u timi kha nan ṭhan ah ṭha ti lo kha. It is a command. Nawl pekmi bak dawh si cu. Ṭhang u ti bak dawh si cu. Bawi zong nih ṭhang u a ti cu. Na ṭhan lo ka ṭhan lo ahcun sual si cu. Nunnak a neimi paoh ṭhan phung si kan ti kha. Vawlei cungah hin rua te hna thingkung ah a ṭhang bikmi thingkung i a ṭhan a duang bikmi cu silon rua hi a si. Nikhat ah lehmah 18 pe khat le cheu an ṭhang. Pe za le pe 20 an si cun an ṭhang ti lo van lei ah an kui. Cun ṭawng America ṭeih i a ummi redwood tree timi cu khuazei hmanh ah um lo ṭawng America lawng ah um. Kum thong khat tiang an ṭhang. A mak tuk. An ṭhang le pe 300 le pe 60 hna an sang. An sang. Ai redwood tree thingkung pakhat hi ṭha te hluah bantuk i an van cik i hi a chum mui va ci sala mu hi hluah i an ciknak a hma a zawn ti khi a ngan tuk a ngan tuk ah hin hi ka hin hi ka tiang hi ka hin hi ka tiang hi pe 70 le pe nga bak dawh a kauh va ve cu Kawlram cozah inn hmun pekmi nak in dawh retu ṭhi a chum hui hi a kauh deuh cu a mak tuk cu inn inn sak khawh si Kawl cu atu hi inn fa tete sak le zuam le pe 60 le pe 40 an kan pekmi nak hin pe 20 pe 20 pe 20 in an khuai le inn thum hna an sak retu ṭhi a chum hui cung bak ah hin Kawl pawl nih cun inn ruk hrawng an sak khawh hna. A thingkung pakhat nih hin hotel fate a sak khawh an ti. Hotel fate. Cu tluk in a ṭhang nain kum thongkhat hnu cun a ṭhang ve lo. A dong ve. Vawlei cung thil nung saram vialte lakah a ṭhang duang cem le a ṭhang cem cu whale whale ah nga si. Nikhat ah pawng 200 bak a ṭhang. Nikhat ah pawng 200 rak ṭhang. Kei hi nga cu ka cawng fukfak cu. Nga ka cawng nain ka cawnmi san a va teih lo ning. Sur vorh zong in kai cawm lo. Nga cu ka sio pah. Nga kong cu ka cawn fukfak. A zuat zong ka zua lo. Nga kong cu ka theih fukfak. Whale ah ngai han ṭhang cem le nikhat ah pawng 200 bak an ṭhang. Nan Khrihfabu ah hin Pawng 200 cung minung an um hnga ma? Dir u. Pawng 200 ni kha an ṭhen cu. An ṭhang, an ṭhang, an ṭhang le bu. Kum 13 hrawng si cun pe 50 le pe hnih tiang an ṭhang. A mak tuk tiu. An khing hi ṭan 80 le ṭan nga hna a rit. Cucaah Jonah kha ngapi nih a lem le a pawpi chungah ni thum a nung ti kha khuaruahhar awk um lo. A pawpi hmanh hi Lai lei nuhmui inn hna kan a ngan deuh. A phokphir in thli a lut le thawchuah he rem saihrem le bang cu an kan chim ning kan cawn ning ahcun ni 13 hna pe in nun cu uaila nga chungah an mak tuk te. Cucun ṭhang cem. Asinain tuzan i kan cawn dingmi Khrihfa nun ṭhan cu kum thongkhat nun zongah a dong kho lo. Ṭhan dongh ti a ngei lo. Ṭhan peng nun a si. Kha a si kun ah zeitin dah kan ṭhan lai? Ṭhan ning ding kan chim la. Ṭhan ning ding te khi Khrih he i lo in ṭhan hi Pathian nih hin a kan duh bikmi a si. Kan ṭhan tikah zeidang zeidang ka si rih lo hi mu. Jesuh Khrih he i lo bak ding in ṭhan le khakha a kan duh. Le cu cun Khrihfa ṭhan kan timi cu ei tinhmi cu kan lu a simi Khrih lei ah zeiti kha a lamkip in kan ṭhan ding a si. Kan lu a simi Khrih lei ah khin Khrih lo ding in Roma ngan pariat a hme 29 a kau mat mi kau u nan kau lo zong le keimah nih ka rel la le i rin ko sih. Roma ngan pariat a hme 29. Roma ngan pariat 28 hi pastor te nih an chim lengmang, evangelist nih kan chim lengmang. Rom pariat 29 tu cu kan chim a tlawm. Van ngai hmanh u. Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual lakah a fapa cu an upa bik a si nakhnga caah a si. Bawipa nih a biathiang kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A zei caan ah cun aw u le nau hna, ka fale zong nan tam la ka fale hna, Jesuh Khrih hi kan khamhtu le kan bawi lawng a si lo. Kan Pathian lawng zong a si lo. Jesuh Khrih hi kan tlangbawi hna a si. Kan sihni hna a si. Kan u hna a si. Kan hawi ṭha bik hna a si. Hallelujah! Jesuh ka u timi i fiang hmanh u. Nan u le a ṭhawng ṭhami nan neih ahcun nan i nuam ko lo maw? Eh, u le a fel tukmi minthang nawn hna i nei cu an nau le nih an i uang tuk te. An min ka chim la lo. Pastor kan ṭuan lio kan hawipa he a um. Ah, ani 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 pakhat nu khawmpi kan zawh le a va tlung le ka fa nang kho zei thlan na sin ti an khua zong chim lo a min zong chim la na amah far ka si a ti cu. An u le pastor an si hmanh dawh an i uang tuk cu. Sopum pawl nih an rak ka chimh cu. U cuai nau sa cuai sang sa min thang tuk cu. U al ngun al hi kan u deuh si cu. U al cu sopum hrawng a nunga ka len ah hin cuai sang nau ka si ti hi a bia hmai ṭhi sin ti cu. Si e u ṭha tuk men ei cu. Kei hna cu aw khawn thla hoi kan tluk hna la. U pe ka neih lo cu cawnpiaktu hruaitu. Kei cu ka nu le ka pa nih keimah lawng an ka hrinmi ka si. U te hna neih a ṭha tuk te. Tuzan ah i lawm u. Bawipa Jesuh hi what a friend we have in Jesus. Kan nih kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lai lawng a si lo. Jesuh hi kan u zong a si. Na u si. U le cu bawmh hal phung a si. U le cu ngamh phung a si. Cu kan u Jesuh lo ding hi Pathian nih hin a kan duhpiakmi a si le zei a ti? Pathian nih a thimmi hna cu a fapa bantuk an sinak lai. To be like Jesus. Khrihfa ṭhan kan timi cu a par pazik cu to be like Jesus. Jesuh bantuk si ding. Jesuh bantuk si ding ah hin a mui le a sam a si hnga ti nan zum maw? Nan zum maw? Zum hlah. Zeidah a si hnga bikin? Jesuh bantuk i ṭhan ding ahcun zeidah a si hnga? Oh, a tampi mi lakah Jesuh bantuk i ṭhan ning dingah cun ha zei hna zeite dah lung a chuak ti cun cucu a lungput le a ziaza, his character. Jesuh bantuk si dingah cun a lungput. Filipi a ngan 2 chungah rel hna su. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Na lungput i ruat. Ka lungput kai check tawn. Ka sung. Ka sung a tam. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awkah a rel lo. Satan tu nih cun cu awkah a rel. Jesuh tu nih cun cu awkah a rel lo. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa la. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh, vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Jesuh Khrih lawh kan timi cu a lungput le a ziaza, ai ti niam ning, ai tangdor ning. Kan nih hrin ṭhan pawl, piangthar pawl, Khrihfa pawl kan i uah ning. Pastor te pawl hna kan i uah ning. Evangelist te pawl hna kan i uah ning. Australia ka tlawn lio ah ka naupa pakhat nih vei mu sa ṭhio aw kan le khat ani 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 an ra le ti kan caw la, nan herhmi kan in cawk piak hna la kan ti le, evangelist pakhat pa nih hi bantuk ti mei mei hna evangelist nih kan ding lo, ti ṭha law law caw ti ti caw kha bok hna kha Khrih lungput a si lo. Evangelist hna hi kan i uah ngai dah aw. Singer pawl hna hi an i uah ngai dah aw. An va thok ka te an kan zulh ahcun aw kan zal te hna an kan bei piak le hi tangdor te an dawh um cu an min a vang thang deuh, a van thang deuh le sazama ani nih an ti lo ahcun hlasak nuar deng phun in dawh um cu. Pastor zong nan si ko lo maw? Pastor hna hi nan kal hlan dawh kan ngiat ziar hna le nanmah bubi ka ti lo dawh hmun kip ah hin pastor hna hi kal cawng ko dawh nan lawh cu biak an nan luh hnan ka hong lut cang khi. Cu bantuk lungput hna kan neih cu. Evangelist pa pakhat khawmpi zawh le khualubo ah an chia. A va kal cha chairman inn ah sia sa hmu eh nan nih siam nan tha aw. Evangelist te hna hi vok a thatmi luklak in ah nan kan chia ding si lo, ka va thial la ti lai thial dai. Pastor pakhat khawm kan zawh le zarhpi zing rawl kan ei lio avan kan bi dur le kan ei thlu ka kam kai thuak in nun lian pa hong ta tu zing nan eimi kan zoh hna, nga sai tel, voksa ai tel, arsa kan nih nan kan neh sawh tu kan tlun inn ning a zan in ai thok le zarhpi zing tiang tuai hmong leng mang a cel in ka cel lo, nan kan dan tuk tik ka duah keimah nih va tlung kan ti lo hme cu kanmah nih ma kan in thiah le khuami nih khi hna chungkhar hna a cawnpiak lan ti la la pen in thiah la cu ei ah maw kan rat le na duh ah tlung ca na min pei chia tuk la cu a tlun te tlung ngam te tak lo hi cu lungput dawh kan neih cu. Jesuh lungput kan ngei lo. Jesuh Jerusalem hi a cheu nih vei riat a phan an ti, a cheu nih vei kua an ti, baksing te hna nih cun vei 11 ti ko ruang an ti. Vei khat hmanh Jerusalem mirum inn ah tlun bal ṭung lo. Nikodemu zong kan tlung la ti seh law amen ti ko la si. Tlung maw? Tlung hlah. A lan Bethany khua ah ngakṭah hna inn ah pei tlun ko cu. A lungput, a lungput Jesuh Khrih bantuk lawh ding cucu Khrihfa nun ṭhan ṭhannak ding kan timi si. Khrih a simi kan lu lei ah a lamkip in ṭhan ding ah cucu aa tel bakmi a biapi tukmi a si. Tu Jesuh Khrih kan lo maw? Ve aw. Ka chim lengmang, ka chim lengmang ko lai nu zong ah. Kanmah pawl kan ngakchiat lio hin a vak cang tang riat kan cawn lio ah Than Cuai Bungtlang mi Mizo puan ai tai ven a kan au hnawh sak tal zong a au piro ta lam zong a au nan lung a ngan tuk Halkha Pathian nih dan an tat hna la nan sual chir uh piang thar uh tiah rak au an tlaih an tlaih party o ka ṭha nih tlaih thong ah va thla u ti palik thong ah an thlak Nazi 24 tlin hlan deuh ah vuan thok run ro thang nih party o ka ṭha pa cu vei mu hi pa hi upadi a theih i Nazi 24 cung kan thlak i upadi a theih sual i ṭanpitu hna nih cun nangmah le keimah kan rian a pioh la Run Do Thang cu pafim upadi thiam tuk mi si so cutin ma si oh va chuah u law ka zung ah ratpi u ti palik nih an van ratpi na min ho Than Cuai khuazei khua Bungtlang zei ruang te ti na kan au hnawh ka bawipa nih a ka fial a ti Mizoram hna kal in tima Zakhain ram hna kal in tima kal bawipa nih a ka fial Ramleng ah na duh paoh na chuak na duh paoh na kan au hnawh a ti. Si Bawipa, Bawipa na ka fial ca seh Pathian nih a ti. Na vak ti la maw? Vak. Pathian nih a ka fial ahcun ka vak ko la. A ti awk ka thei lo. Nanmah cozah nih ramri nan ṭhen le ka Pathian nih a ṭhen lo a ti. A leh awk ka thei lo. Kal tlung a ti. A tlung. Than Cuai. Ka pianthar ka te bak ah thlualam kan phan le sa ṭhio khua bawipa nih sem thluai pa te na ti ko rua ka ti ko bungtlang Than Cuai phung a chim la pumh na duh ma duh tuk an vai pu Isaiah chung khin ai rel Mizo cauk ai kan nih cu ihkhun kan i tuah nan ti le nan ihkhun a tawi tuk nan tung an zo hna lo puan nan vorh le nan puan nih an khuh thlu hna lo nanmah dinfelnak ṭhatnak te hna i khamhnak nan vai timh ve chim ciammam le mu atu tiang ka mitthlam ah cuang peng a hmai hi ai thleng ai thleng ai thleng le vanmi bantuk hmuh bak in ka hmu oh thawngṭha bia chimtu hna cu an ke hmanh ai dawh timi hi hi dah mu a si ka ti Jesuh Khrih bantuk lung nan put le Jesuh Khrih thinlung kan neih tuk ah hin cun kan mui kan hmai ah hin Jesuh Khrih mithmai te zong hi a cuan caan um ko dawkaw. Na mui hmai ah hin mi nih Jesuh Khrih an hmu maw? Kan ziaza Jesuh Khrih an hmu maw? Pastor pawl conference an kai. Tlanglong kan tlai lan thil an ti le an tlik nak ah ngakchia pa a apple zuar mi an pah piak le aw. Reverend pawl nih an tlik tak viar. Heh ti a ṭap. Pakhat pa belte Reverend pakhat pa belte a kun le he ti a char pi. A duh le tlanglong nih ka kal tak se ti kha a poi lo ti. A char pi. A stroll te khan a chiah pi apple tete kha. Khan tangka ai lak le a cawk man kan cawk lo ti le kan ṭhen. A zoh le pastor pa kha zoh le Are you Jesus? Jesuh na si maw? Ka si lo. Pastor ka si. Jesuh bak na si la ka ti ko. Kan ziaza kan nun ah kan cawi ah kan lungput ah Khrihfa ṭhang u a timi cu a fapa bantuk kan sinak lai Bawipa nih ṭhanter a kan duh. Cucu ṭhan ning ding a pakhatnak. A pahnihnak a lam kip in ṭhan ding. Hi cu tam ka chim la lo, nan theih cio ko. Paul nih a ti, a lam kip i ṭhan lo cu ai dawh bak lo hi aw. Kei nai ka sawi, ka ṭih bak hlah u. Ka ṭhan dan hi a dik ma? Hang ka sawi u. Hi do lungfiannak si cu. Kha biachim na thiam tuk. Tuzan na bialak te zong ṭha ka tong. Hi ka ṭhan dan hi a hmaan maw? Asilo ka pum hi ka pum hi a hmaan lo. A zei thla hmaan lo. Khan te eh ha Daniel pa pa tu ka fapa van ka sawi ka ṭhan ta le a lam kip in ka ṭhan ning a ṭha maw? Ka dua. Na ka dawt tuk caah si la. Kei hna hi a poi tuk nak cu ka ṭhan dan pei a ṭha lo cu. A dang dang pe nga le lehmah pahnih ka ti mi hi miniam ka ti hlah u. Vawlei cung nih meeting an tuan tuah le pe nga le lehmah pahnih cu world standard an ti cang mi si. Keimah chan cu bu choh ci zong tuan khawh si. Na pu lian zong keimah chan pei si ko cu. Churchill hna niam pah ve ko te. Kanmah miniam hi pei kan huaisen tawn cu. Nai ngan zi zongah vei zongah hi chan te ka si. Sinai ka ṭhan dah a ṭha lo mi cu ka tai tang hi mu. Lehmah pakhat te vang vang kai deuh seh. Paza taktak ka si la. Ka nu cung hna ka thin hu. Ka nu nih hin ka cal hi ka ruang rak dip pa selo kan har hi ka dok selo ti hi ka rak duh tuk cu. Hawi ka har tuk ruang ka do thlalang ka zoh caw hing lo ka duh tuk ka lo tung lo ka thin hang le ka nu cung hna ka ai puan cu. Ka ṭhan dan pei dik lo cu. Ṭhan dan dik lo um cu. Khrihfa si zong ah hin a lam kip i a ning te kan ṭhan ding hi Bawipa bak nih a duhmi si. Le cu kan cawn chih te la le tlawmpal te tawi te lawng ka chim hmanh la. A lam kip i ṭhan ti ai telmi cu zumtu kan si ahcun mu Bible relnak lei zongah thlacam lei zongah pumhkhawmh huam lei zongah tehte khan zongah cun nawlngaih nun zongah a lam kip in kan ṭhan phung kha Bawipa nih a kan duhmi si le cuti kan ṭhan khawhnak ding cu tuzaan ah sin kan phan lem la lo thaizing ah herh le kan peh ṭhan te la a lam kip in ṭhan ding bak an si. Zumtu cu Bible zeizat na bai hat hmanh ah thlacam kan dai than ahcun kan nun a hul bak. Zeitluk in thla na cam len zongah Bible bia na theih lo tuk ahcun rawl ei lo mi na si le na ṭhan a ting lo. Thlacam na tui ngang zongah rawl ul i tlang hna vei ni 20 hna thla na va cam zongah Bible na rel huaha lo ahcun a zeite rawl ei lo mi ni si le na ṭhan a ṭha bal la lo. Cucun na tuah Bible Korea pawl nih Bible vei 4 le vei 50 hna an chuah. Korea pawl piangthar pei an sinum a har cem ka timi bak an si cu. Bible rel cem ka chai lo cem mi hi Korea an si. Bible rel lo zong za lo. A lam kip in peknak lei zong kan ṭhat ding si. Nan ṭhang maw kan ṭhang maw nan pumpak cio aw Khrihfabu kan ti hna lo. Na pumpak i dap a lam kip in na ṭhang maw? Jesuh na lo maw? Na lungput ah ka lungput ah. Khakha Pathian nih ṭhang hna seh ti a duhmi a si cu. Pathian nih a healthy church a ngan a dammi Khrihfa a timi hui an member dihlak a hrin ṭhan lai khamh an i fiang lai a lam kip i a ṭhangmi Khrihfa hi dawh an member a tlawm ah a tam ah healthy church a ngan a dammi Khrihfa a timi an si cu. Na ngan a dam maw? A lam kip in kan ṭhang maw? Cucaah cun a lam kip bak in Efesa chungah ṭhang u a ti. Cun Peter cakuat kan relmi ah khan amah vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Amah vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Peter kuat hnih a ngan pathum a ve 18 te kha van kau ta hmanh u hi nan bai bai hat u an bawmh hna la. Kan Bawipa le a ti. Kan khamtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u a ti. Mirang holh ahcun grow in the grace and knowledge of our Lord Savior Jesus Christ a ti. A vel chung le kan Bawipa Jesuh Khrih hngalhnak ah khan ṭhang u a ti. A vel ah amah Jesuh Khrih he i hngalhnak ah ṭhang u a timi si. Atu hi minung tampi nih Bible kan fial lo tuk mi a tam tuk cu. Bible chungah dawtnak, Pathian dawtnak, Pathian vel, Pathian zaangfahnak kan chim lengmang khi na thleidang kho maw? A vel ah ṭhang u timi khi zeiset le si hnga? Kha nang hi cu kan zumh tuk. Pu Pathawng kha Vel ngeihnak timi hi a olnak in va chim hnik. What is grace? A tam tuk. Ah, nan fale mi kan thei hna lo la aw. Kha vel ngeihnak. Vei seh. Eh, Daniel pa na van ka bawmh tuk kha. Daniel pa na thawngpang ka theih le Pathian a duh bak an ti. Biak kan chung rian tuantu zong nai tel. Vel ngeihnak cu zei thla si? Nan cha chiar mi an ai pum maw? Ai pum lo eh. A va poi dah. Kha vel ngeihnak zong kan hngal taktak lo cu. Bawite. Bawite cu ka ngamh cu. Vel ngeihnak zei si? Ha a ti te la ka ti la ti tak ko cu. Cami puai sela aw sawm di la hmak nga cu kan pek ko la. Na khen fukfak ko. Cu pei kan theih lo cu. Vel ngeihnak ah ṭhang u a ti. Atu Khrihfa hi nawlbia dawh khir kan timh cu. Paul nih zei ruang dah Galati cakuat a ṭial? Vel ngeihnak in vel ngeihnak chuah ta kan timh. Vel ngeihnak tluk ta kan timh. Tuah u, tuah u tiin Pathian lungtonter an timh hna. Bawipa vel an chuah tak dek. Nan hrut maw ti tiang a ti hna. Kan hngal lo hen cu. Vel ngeihnak zong. Kha simple English tein. Vel ngeihnak cu zeidah a si? Nan nih cu keimah hna kan mirang holh nan thiam dih tining lawng ka palh hnga maw? Grace timi cu hlan lio in kan ti cun a theih her deuh. A olnak tein ka chim hmanh la. Grace timi cu mu getting what we do not deserve. Kan phu kan tawk lomi thil kan comi hi velngeihnak a si. Chim u. Ah, kha singkar thai hi nai chimter duh lo ve. Talent timi hi velngeihnak si lo. Velngeihnak timi cu kha i philh hlah u bak in tuzan thawk in kan phu ko kan tawk lo pi thil kan herh tukmi kan comi hi Pathian vel si. Kan dawt bawi i khuaruahhar vel cu a mak tuk teh sual ngaihthiamnak kan co hna hi a vel pei si cu kan phu kan tawk lo pi laksawng. Zaangfahnak teh what is mercy? Zaangfahnak teh zeidah a si hnga? Cucaah cun van ka bawm u. Zei kha si hnga? Nan lungfian tawk in. Khi ka lei ka fapa oh nangmah bak van dir lo van chim ta hmanh na theih ko hi kai uar kan uang tuk. Kai lawm kha bantuk minung nan um hi ṭha tuk. Zaangfahnak cu mu simple English cun not getting what we deserve. Kan phu le kan tawk in dantatnak kan co lo hi Pathian zaangfahnak a si. Zaangfah tlak kan si lo. Sual ngaihthiam tlak kan si lo. Dan a kan tat lo. Kan sual ruangah Jesuh tu dan a tat i nangmah le keimah dan a kan tat lo hi Pathian zaangfahnak a si. Not getting what we deserve. Cucu zaangfahnak kan ti van philh hlah u. Dawtnak kan timi cu a ka pe dawtnak kan timi cu velngeihnak le zaangfahnak ai fonh tikah dawtnak Pathian dawtnak kan ti. Love ah hin velngeihnak le zaangfahnak ai tel. Ka fale nanmah zong nan lungfian lo tikah nan ngaihchia hlah seh. Vel i ngaih hna sa an khamh hna. An zaangfah hna caah dan an tat hna lo. Ni chiar kan sual rup hin dan kan tat seh law a nung ding nan um maw? Ananias te nupa nih thawhlawm an hmun an zuarmi a dihlak te phun in Peter hmai ah an va pek kha. Dantat tlak bak an si. Hi vial hi kan zuar an ti. A zat ceu an i chia. Khan Peter nih kha lio cu Khrihfabu an dirh ka si ko. Peter kha he Thiang Thlarau sin ah lih na chim a ti hnuah Pathian sin ah lih na chim a ti hnuah Peter kha nan theih ko kha a thi kha eh Peter nih a ti hnuah Ananias a thi kha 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 lio ah khan cu khati khan a si kha Khrihfabu hi aw khati bantuk khan a zizu ti um selaw khuazei biakinn hmanh ah member an um ti dah lo pastor zong an ek la dan tat ding tuk kan si dan kan tat lo hi Bawipa a vel thawng a si a min thangṭhatnak um ko seh Pathian dawtnak kan timi cu vel ngeihnak le zaangfahnak ai tuaimi khi si le cucaah Peter nih hin Khrihfabu hi a duh tuk hna cu nawl bale an kir la ti phang tuk le a vel ah ṭhang u ti Pathian vel ah ṭhang u Pathian vel in hmangin thil tampi Khrih ah Efesa ngan pakhat a pathum a kan pek leng luangmi tam tuk um le cucu i lak u law a vel ah a vel ah ṭhang u ṭhang u grow in his grace Pathian vel ah ṭhang u vel ngeihnak tluk i a nuammi um lo Nun sau ka duh tuk rih. Zei ruangah? Thih ka ṭih ruangah si lo. Kan ram ah hin velngeihnak kong chim ding a tam tuk rih. Pathian dawtnak kong chim ding herh tuk rih. Velngeihnak zong pei ṭha tein kan pemh lo cu. A vel ah ṭhang u a ti. Cun zei a ti rih? Amah hngalhnak ah khan ṭhang u a ti cu. Hi knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ a ti cu kan Bawipa Jesuh Khrih hngalhnak ah khan ṭhang u a ti cu. Cu nih cun zeidah a chim duh bik? A kong a si lo. Jesuh a kong ah khan ṭhang u a ti. A kong nan theihnak ah ṭhang u timi si lo. A kong theih cu ṭha maw? Ṭha. Jesuh tuanbia hngalh hi a ṭha maw? Ṭha. Nain Peter nih a chim duhmi cu amah he bak i hngal chin lengmang u a ti cu. Khakha si chim duhmi kong hngalh le mah hngalh cu ai khat lo. Pu Hrang Nawl hi a kong kan hngalh cem pawl mi si ka ton bal lomi ah Sihmuh ah a pianthar hlan ah phuduk ti a tlung le an inn khat in mi nih an ṭhutpi le a bia an ngai. Kei cu zei ka rel lo, ei tang hrawng lo te hna te. Sihmanh amah belte nai ngan zia taza haw le ka lung a ka pemter tuk. Sihmanhsehleh Aizawl in a hong tlung le kan i kom, khual zong kan tlawng ṭi, crusade zong kan tuah ṭi, kan i kom tuk ti ko si, kan i kom taktak. Cu tikah cun U Hrang Nawl a kong ka rak theihmi hnak cun amah kong ka van hngalh deuh tikah cun ai dang tuk. A kong ka hngalh lio ah khan Pu Hrang Nawl ka ngai bal lo, ka hlam bal lo. Amah he kan i hngalh hnu cu Philippine i kum thum Bible sianginn fate ka va kai lio zongah Lian Lian nu le ka fale le ka pi le ka pu te hna tluk te ngamang in Pu Hrang Nawl he ka nun nih a hlam. Zei ruangah? Amah ka hngalh cang hnu cun fuhhnawh phu, topi phu, biaruah phu, komh lengmang ding. Mah hngalh le kong hngalh cu ai dang tuk cu. Thlantang i council i kan rak ṭuan lio ah party bawi pakhat kuhchah putial hram he khual kan tlawng ṭi le General Ne Win kong hi a ka chimh le a hei theih khawh ning, a hei theih khawh ning cu ah pin mana zong ah nupi an nei, rang leng ah cu zong cu me mi ai tlawn pi a theih tuk. Bu Cho Aung San zong nih Japan ram lio ah ṭhalak in a sik le warning a pek ti tiang hi a theih dih. Meithala te hna a tlawn ahcun a meh duh cem mi hi tu til a si a ti le cu zong cu 70 hna an thah piak le an chuan piak a ti cu. Cu tiang na theih cu ah hal ve cang ning law ka ti le ze thut pa hoi ni vun cu te na hmu bal in na tong bal ma ka tuah ani te hna zeitin dah ni vun cu kan hmuh khawh lai, kan ton khawh lai, kan tei a kong hi zat na hngalh nan kan tei zei kei cu aw luji chun tang riat ka cawn lio ah hin ni vun he kan kut kan i tlai. ka tei reng te. A kong hngalh man an duh deuh amah hngalh chim u. Amah hngalh ai dang tu. Kannih cu kan rak sifak hna le Laitlang le cun perfume um hna ka theih bal ṭung lo. Ni vun nih cun pakan kheng ah zihmui hang an thlet le luzi chun pawl cu kan kut ah kan tlaih le a hei nek tawn kha ka thei lo. Ka kut ah van ka tlaih le ka vang ṭhut ah a nam ai eh ni vun rim ah ka rel cu. Kai nuam tu. A zan kai kholh ni vun rim lo hlah seh ka ti le ka or lei bak tin ka thir le ka ke lei bak in sahphiat hna kai kholh cu. A zan ah ka than a chuak le lo viar cu. Kawl pawl ka chimh hna le an nih chuah tuk cu za ṭhi yu era ne win an nan ma ho bu ni vun rim si lo zi hmui zi hmui an ti. Ka thei bal lo cu te ka mawh maw? Tangkua ka kal ṭhan. A inn hna rawl khna kan ei. A mak tuk te kong hngalh cu. Mah hngalh hi dawh Bawipa nih a fapa Jesuh Khrih he i hngalh hi i komhter hi dawh kan duh cu. Kha kan dawh ṭhang u Peter nih a ti cu. Sandar sing hna cu Jesuh he ai komh tuk ruangah pe an uar tuk le Europe mi le America nih Sandar Singh le bang cu Jesus of Asia Asia Jesuh an ti cu. London i phungchim lio zong ah pakhat nu nih hnam a tim le an tlaih cu. Jesuh hme a lawh tuk cu ti cu. Kan zia kan aw kan ana kan mui zong ah hin kan mui chiat duah Khrih mui a lang ahcun ai dawh dakaw duh nung dakaw. Jesuh kong nan hngal pah ko la nan hngalh tuk la a siah te amah he set nan i hngal maw? Amah hngalhnak ah ṭhang u a timi khi a Greek holh ahcun knowledge a timi khi epiginosko ti si. Epiginosko ti cu kong hngalh menmen a si lo. Knowing about him a si lo. To know him. Amah bak hngalh ton bia i ruah. Jesuh Khrih he or Thiang Thlarau he kai kom ti na tem bal maw? Vawlei cung i nuam bikmi cu Jesuh Khrih he i hngalh i Jesuh Khrih he ka kalṭi kan ka nungṭi ka ṭhuṭi ti i hngalh tluk i a nuammi um lo. Mipa pakhat Africa ram ah phung a chim. Thah ding in an dawi a tli. Meitom an i van lio ah khan he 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 a rak ti. Thingkung sang tak pakhat a hmuh. Rianrang tak in a kai. Ai awk, ai kuh. An lanhtak an hmu lo. Cu lio ah cun a ti. Ka Bawipa Jesuh Khrih nih a ka komh le a nuam tuk a ti ko. Hi hnu zong ah kha bantuk komh ding kha si selaw cu ka duh peng nain a si ti lo le si ko ka ti. Sandar Singh zong a miphun nih bia an hal. Sandar Singh ramdang tampi na tlawng, Japan ram zong rak phan rua hi, Singapore hna zong a phan hi. Duhceu pu nih a kan chimh bal. Inn sing i Bible tinṭan kan kai lio ah hin Sandar Singh hi zan rengkun ah zan khat a rak riak a ti. Cu pa zong cun hal. Zeidah nai nuamh lio cem ti le London i cu rawl an ka dangh lio ihphah chah tuk i an ka ihter lio ti phun khi a chim rua la an ti le a ti nemmam lo. Vawlei cung i kai lawmh bikmi cu ti bet phung ka chim lio ah it hlah an ti le an ka dawi le burbluk thing tang ah ka it le ruahpi a sur ṭek a tla thli a hrang ka khua a sik ka bawipa bak nih a hong ka komh vawlei cung i kai lawmh bik lio caan cu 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 a si a ti. Jesuh kan hawi ṭha bik hin na kom bal maw? Ka kom maw? Cucu Khrihfa nun si. Khrihfa hlauhnak. Zeiruang dah Khrihfabu kan hlauh lo tuk? Khrih hen pei kan i komh lo tuk cu. Kanmah le kanmah pei kan i kom tuk cu a ṭha ve ko ve. Nain Khrih he i komh hi a biapi deuh ving mi si. Cu cun ṭhang u tiah a ti a re. Pariat le cheu si manh fawn. Za ko ne seh minute 2 ka luan le ka ngaithiam u. A biapi tuk hi thaizan ah kan peh ṭhan la. How to grow. Asia zeitindah kan ṭhan ne la timi kha thaizan ah kan peh hna la. Kai lawm tuk. Bawipa nih a biathiang kan chim khawh tawk te nan dihlak kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.